Ырӑ ир пултӑр, туссем, тӳрӗ эфирта ирхи салам каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма анман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи ҫичӗ сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир пултӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радиотехниксемпе телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле эпир, ирхи салам кӑларӑм, апла пулсассӑн Вася Васин. Алена Арсентьева ир хаваслӑ пуласса шанатпӑр. Хаваслӑ пуҫлар-ха паянхи ире. Туссем, пӗчӗк туссем те пур вӗт-ха пирӗн радио итлекенсем, телекуравҫӑсем хушшинче пысӑк туссем те пур, анчах та вӗсене пурне те пӗр япала ҫыхӑнтарса тӑрать. Мӗн-ха вӑл? Ҫапла эп ӑнлантӑм. Пурте шкула ҫӳренӗ, ҫапла вӗт. Алена, аса ил-ха, малтанхи ӗлӗкхи кунсене. Санӑн пекех ӗлӗк пулман ӗнтӗ, паллах. Ӗнер анчах тем пысӑкӑш рюкзак йӑтса, портфель йӑтса, шур чечексем алӑра тытса утаттӑмӑр йӑл-йӑл кулса шкула. Ҫапла. Асамлӑ вӑхӑтсем мӗн тери аван та лайӑх вӑхӑтсем пулнӑ-ха шкул тапхӑрӗ. Юлашки шӑнкӑрава астӑватнӑ эсӗ? Астӑватӑп, паллах. Эпӗ вара япӑх астӑма пуҫларӑм. Ҫук, эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. Чӑн та, юлашки шӑнкӑрав пирки калас пулсассӑн, ҫак кунсенче шӑпах мӗнпур шкулта юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ вӗренекенсем, сире эпир саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Пӗлетӗр, халӗ сирӗн чӑнах та ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Халь ӗнтӗ эсир ҫитӗнсе ҫитнӗ, туятӑр хӑвӑра ҫапла эсир. Халь ӗнтӗ текех ача-пӑча мар, экзаменсем тытмалла та, ЕГЭ тытмалла та. Паллах ӗнтӗ хулана, университетсене, институтсене вӗренме кӗмелле. Ҫапла ҫӗнӗ тӗллевсем, пысӑк тӗллевсем лартнӑ-ха хӑвӑрӑн умма эсир. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫласса шанатпӑр эпир, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Ҫапла яваплӑ тапхӑр пуҫланать пирӗн вӗренекенсемшӗн экзамен тапхӑрӗ. Анчах та каярах хатӗрлесе хурас-ха пирӗн вӗренекенсене. Халь кӑна вӑл сирӗншӗн хӑрушӑ япала. Кайран вара кашни ҫулталӑкра икӗ хутчен ҫапла пулать. Паллах, паллах. Экзаменӗсем малалла та малалла пулӗҫ вӗсем. Тӗрӗссипе каласан, пурнӑҫ вӑл хӑй пысӑк экзамен. Ҫавӑнпа экзаменран хӑрама кирлӗ мар, ал-урасене чӗтреттерме кирлӗ мар, ытларах шӑккалат ҫийӗр тата ирхи салам курӑр. Туссем, эпир паян шкул пирки калаҫатпӑр. Сире те хамӑрпа пӗрле ҫак калаҫӑва чӗнетпӗр, хутшӑнӑр, ВКонтакте сайта ҫырӑр. Паллах ӗнтӗ, тӑван радио тӗпелне ҫырмалла сирӗн. Ну, мне илемлӗ юрӑпа савӑнтарма манса каяр мар-ха пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене. Илемлӗ юрӑ. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗ, ӗмӗр тӑршшӗ ҫӗр ҫул тееҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗн вӑрӑмӑшне ҫулпа виҫеҫҫӗ. Ҫулӗ вӑрӑм, ҫулӗ вӑрӑм, есӗре кӗске. Ҫул вӗҫӗнче, ҫул вӗҫӗнче пӗчӗк тӗмеске. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути. каяс, килсе каяс терӗм хӑнана. Ырӑ сунса ырӑ тума хаклӑ тӑвана. Ырӑ кӑмӑл, ырӑ туйӑм чуна ӑшӑтать. Чун ӑшшийӗ, чун ӑшшийӗ ӑша ҫутатать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Паян эпир ир-ирех шкул вӑхӑчӗсене аса илетпӗр-ха Васьӑпа. Асамлӑ вӑхӑтсем. Вӑт астӑватӑп, питӗ-питӗ-питӗ шкула каяс килетчӗ ман. Эпӗ тӗрӗссипе каласан, пиллӗк ҫултах шкула кайма пуҫтарӑннӑ. Ҫапла аттепе анне ӗҫе кайнӑ ӗнтӗ ман, аппа шкула кайнӑ. Ну, пичче вӑл таҫта техникумра вӗреннӗ. Вара эпӗ, пӗлетни, аппа шкула тухса кайсассӑн хам та пӗчӗк сумка пурччӗ ман. Сарӑ тӗслӗ халь те астӑвап. Ҫав сарӑ сумкӑна илтӗм те алла. Пӗчӗк кӗнеке пурччӗ, вулама та пӗлмен ӗнтӗ. А, пӗлнӗ, пиллӗкре пулнӑ-ха. Чикрӗм те ҫак кӗнекене хамӑн сарӑ сумка. Эх, вӗҫтертӗм аппа хыҫҫӑн. Хуса тытрӑм, атя пӗрле илсе кай теп. Эпӗ вӗренме кӗретӗпех теп. Ҫук, каялла хӑваласа ячӗ. Вара кӳршӗ кинеми мана тек ниҫта та урама та кӑлармарӗ ун чухне. Кайран ӗнтӗ кӑнтӑр иртсен паллах тухса куртӑм. Вот ҫапла. Ача, ача садӗнче пулнӑ чухне эп хам та астӑватӑп, манран анне ыйтатчӗ, вот эс ӑҫта Алена каятӑн? Шкула е ача садне малаллах? Мӗншӗн тесен пултӑрах шкула кайнӑ. Эп вара шкула тесе шкула суйланӑччӗ. О, маттур, маттур. Интереслӗрех шкулта ҫапла вӗт. Ҫӗнӗлле, ҫӗнӗ ҫынсене куратӑн, вӗсемпе хутшӑнасси тата педагогсем, ну унта учительсем тетпӗр ӗнтӗ. Пӗрремӗш учитель вӑл яланах асра юлать вӗт-ха. Вот сирӗн пӗрремӗш учитель мӗн ятлӑ? Светлана Николаевна. Пирӗн вара Людмила Львовна. Салам калатпӑр сире, хисеплӗ учительсем. Ҫапла. Унсӑр пуҫне унта унти ачасемпе эпир питӗ туслашса каятпӑр. Темиҫе ҫул иртсен те вӗсене яланах эпир хавас курма. Вӗсем пӗр-пӗринпе тӗл пулсассӑн яланах мӗн те пулин аса илмелли тупӑнатех. О, яланах тупӑнать. Ҫавӑнта ҫав урокра астӑватӑн-и? Аха, еплерех унта эпир санпа патӑрмах туса кӑтартнӑччӗ ҫапла. Паллах ӗнтӗ каччӑсем кӑш ҫитӗнсессӗн хӗрсене ҫивӗтрен туртма пуҫлаҫҫӗ. Хӗрсем вара махха памаҫҫӗ вӗсем, ҫаврӑнаҫҫӗ те ҫакӑн хулӑмӑш кӗнекепе пуҫран лап тутараҫҫӗ. Мӗн тери аван шкул вӑхӑчӗсем. Ҫапла. Анчах та ун чухне эпир ҫакна хакламастпӑр ҫав, хакламастпӑр. Вӑхӑт иртсен кӑна аса илетпӗр те каялла таврӑнас килет. Каялла таврӑнсассӑн вот ытларах вӗренеттӗмччӗ пуль тесе шутлатпӑр. Шкул вӑхӑтӗнче вара вӗренес килмест пӗрре те. Ҫапла. Мӗн тума кирлӗ ҫак геометри? Тесе шутлаттӑмӑрччӗ ҫав вӑхӑтра. Ҫапах та кашни предмет вӑл питӗ интереслӗ, питӗ хӑйне евӗрлӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе те геометри те кирлӗ-ха. Кирлӗ, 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 питӗ интереслӗ. Вот халӗ чӑнах та аса, аса илӳ ахӑрне путрӑмӑр-ха эпир. Тата пӗлетне эпӗ халӗ юлашки шӑнкӑрав аса илтӗм. Тепӗр хут астӑватӑп, пирӗн хӗрсем пурте макӑраҫҫӗ. Пурин те куҫҫуль куҫсем ҫинче каччӑсем, паллах ӗнтӗ, чӑтаҫҫӗ-ха, анчах та туйӑнать, вӗсен те чӗри кӑлт-кӑлт тапать. Эпӗ вара пӑхса тӑраттӑм вӗсем ҫине, пурин ҫине те шутлаттӑм. Мӗскер ухмахсем тесе, сӳтӗлеҫҫӗ тесе. Кайран, пӗлетни, вӑхӑт иртрӗ чӑнах та, вот паянхи куна пурӑнса ҫитсе, хам та таврӑнатӑп ҫак юлашки шӑнкӑрав вӑхӑчӗсене. Ҫак куна таврӑнатӑп та шутлатӑп, ай-уй тесе. Мӗнлерех лайӑх пулнӑ вӗт-ха, мӗнлерех ырӑ пулнӑ, пурпӗрех вот пирӗн класӗ те чи пысӑкки пулнӑ. Ҫав тери асамлӑ вӑхӑтсем. Ҫапла, чӑн та, юлашки шӑнкӑрава темиҫе ҫул хушши пӗр чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр пуль. Хӑҫан-ши ҫак шкултан тухса каятпӑр, урӑх ҫӗре вӗренме кӗретпӗр, урӑх хулана тухса каятпӑр тесе шутлатпӑр та, анчах та юлашки шӑнкӑрав вӑхӑтӗнче чӑнах та Пурпӗрех каяс килмест. Кичем, Темле тунсӑх, тунсӑх. Ҫапла мӗн кӗтет-ши пире, мӗн малта-ши тесе шутлатпӑр. Паллах, кашни вӗренекен халӗ те ҫапла шутлать пулӗ. Вот, туссем, эсир вара мӗнлерех кӑмӑлпа сывпуллашрӑр шкулпа, сирӗн пӗрремӗш учительсем, вӗсене те саламлама пултаратӑр Тӑван радио тӗпелӗнче, ВКонтакте сайтра эпир, паллах, вулатпӑр, савӑнтаратпӑр учительсене те ҫав тери кӑмӑллӑ вӗт-ха юратнӑ вӗренекенсенчен ҫапларах салам йышӑнма ирхине ирех. Халь ӗнтӗ, паллах, шкула пуҫтарӑнатпӑр эпир паян ма тесессӗн. Линейкӑсем? Линейкӑсем ҫапла юнкун анчах-ха, ҫавӑнпа та вӗренетпӗр-ха халӗ. Вот. Туссем ҫапла эсир те ҫырса пӗлтерме пултаратӑр, хӑвӑр аса илӳсемпе пайлашма пултаратӑр пирӗнпе. Эпир хаваспах вулӑпӑр. Тата, паллах, сире илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма манса каймастпӑр-ха. Манмастпӑр. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паян эпир шкул пирки калаҫатпӑр. Шкулти асамлӑ вӑхӑтсем, чӑнах та асамлӑ вӑхӑтсем, манӑн урӑх сӑмах та ҫук ҫак вӑхӑтсем пирки ВКонтакте, аса илме. ВКонтакте сайтра пирӗн пата. Пӗр шухӑш килсе ҫитнӗ. Диана Пушкина ҫырать, паян эпӗ тӑххӑрмӗш класс пӗтеретӗп. Маншӑн ку питӗ хумхануллӑ самант. Мӗншӗн тесен паян эпӗ хамӑн тӑван шкулпа, юлташсемпе тата учительсемпе сыв пулашатӑп. Паянхи кун куҫ умне шкулта иртнӗ кашни кун тухса тӑрать. Эпӗ хамӑн тӑван шкула нихӑҫан та манмӑп, тесе Ах, паллах, паллах, манас тесессӗн те манаймастӑр тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫапла пурнӑҫра темӗн те манӑҫать, анчах та шкул, эпир вӗреннӗ савнӑ шкул вӑл нихӑҫан та асран тухмасть. Ҫапла эпир вара паянхи уявсемпе паллаштарасшӑн-ха сире, туссем. Пӗлетӗр-и, паян Ҫиветтуй Мефодийпа Кирилл кунӗ урӑхла каласан, славян ҫырулӑхӗпе культура кунӗ. Ӑсчахсем шутланӑ тӑрӑх, славян ҫырулӑхӗ тӑххӑрмӗш ӗмӗрте йӗркеленнӗ. Ҫӗнӗ алфавита кириллица ята тивӗҫнӗ. Кадр уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен ку уява 2005 ҫулта уявланӑ. Хальлӗхе ку официаллӑ уяв мар-ха. Ҫапах та саламлатпӑр. Саламлатпӑр, пурӑна киле курӑпӑр. Тен, официаллӑ пулса каять, тен, канма пуҫлатпӑр ҫак кун, кам пӗлет. Кашни ҫулах ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 1999 ҫултанпа Европӑра парксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот ҫапларах уяв. Ку уява вӑтӑрултӑ Европа ҫӗршывӗнче уявлаҫҫӗ. 1900 аллӑ ҫулта ҫулхи ҫулхи аллӑ ҫулхи ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче утмӑл пӗр ҫул каялла Швейцари Швейцири Швеци ятлӑ ҫӗршыв пур. Лутана хулинче ҫапла хула та пур. Пӗрремӗш хутчен юрӑ-кӗвӗ Евровидени конкурсӗ иртни, Швецире иртни иккен вӑл тусем. 1940 ҫулта вырӑс сӑвӑҫи, драматургӗ, тӑлмач, Нобель премийӗн лауреачӗ Иосиф Бродский ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян юрӑҫ, актер, художник, Ҫавӑн пекех Нобель премийӗн лауреачӗ Боб Дилан паллӑ тӑвать. Ун ҫав тери чаплӑ юрӑсем. Хам та итленӗ. Итлетӗп те. Унсӑр пуҫне 1905 ҫулта совет ҫыравҫи, вӑл та Нобель премийӗн лауреачӗ Михаил Шолохов кун ҫути курнӑ. 1887 ҫулта чӑвашсен пӗрремӗш ҫар тухтӑрӗ Константин Константинович Андрианов ҫуралнӑ. 85 ҫул каялла РСФСР тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Зинаида Ивановна Иванова Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Юртукасси ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене паян Александр Иосиф Кирилл, Константин, Мефодий, Михаил, Ростислав ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене эпир саламлатпӑр. Саламлатпӑр, илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна. Ура чӗтрет курсан сана, эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс чутра. Килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр! Давай, давай! Кунчисем! No! Yeah! Чебоксарский медицинский колледж в 2017 году будет осуществлять прием на обучение по укрупненным группам специальностей. Сестринское дело, фармация и клиническая медицина, лечебное дело, акушерское дело, лабораторная диагностика. Подробная информация по приему на официальном сайте колледжа раздел «Абитуриенты». Приемная комиссия работает с 20 июня. 23-24 июня. 10-й юбилейный Чебоксарский экономический форум «Регионы России. Новые точки роста». Международное сотрудничество, пленарное заседание и неформальные встречи, вручение национальной предпринимательской премии. Участники форума – российские и зарубежные бизнесмены, эксперты и чиновники. Время новых решений на 10-м юбилейном Чебоксарском экономическом форуме. Весна, цветы и скидки расцветают. И каждый дом красивым быть желает. Обновляйте интерьер мебелью «Шатура» со скидками до 50%. «Шатура». Дом мебели «Уют». Улица Патриса Лумумбы, 6. Не откладывай на завтра то, что нужно вылечить уже сегодня. Многопрофильная клиника «Медик». 23 77 23 23 77 23. Ҫак кун тӑхӑрвунӑ ҫул каялла «Сарпике» илемлӗ фильмӑн премьери иртнӗ. Тӗп роле чӑваш актриси Таня Юн вылянӑ. Выбирай местное, покупай родное. Современные технологии производства. Разумное сочетание цены и качества. Покупай продукцию чувашских производителей. Ирхи хӑна. Паянхи хӑнапа та паллашмалли самант ҫывхарчӗ, апла пулсассӑн паллаштаратпӑр. Пирӗн патра паян хӑнара Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Дмитрий Михайлов. Ырӑ кун сунатпӑр. Ырӑ ир. Ырӑ ир, Дмитрий. Ну, мӗнлерех вӑранатӑр-ха эсир ирсерен? Вот кашни хӑнаран ҫапларах ыйтатпӑр эпир. Ну, паян эсир мана ирех вӑратрӑр, конечно. Пирӗн ӗҫе ирех каймалла мар та, вӑранма йӗркелех вӑранатӑп. Анчах та килме ҫӗрле килетӗр вӗт-ха. Ҫӗрле килесси те пулать. Килсессӗн кӑштах пире тепӗр кунне ирех чӗнмеҫҫӗ те вуннӑ вунпӗрсем валли ӗҫе кайсан лайӑх, унччен вӑранса ҫитетпӗр, кофе ӗҫме ӗлкӗретпӗр, чей ӗҫме ӗлкӗретпӗр. Вот, паян эпир шкул вӑхӑчӗсем пирки калаҫатпӑр, Дима. Ҫавӑнпа тӳрех ман мӗнлерех ыйту. Шкул вӑхӑтӗнче артист пулма ӗмӗтленнӗ эсӗ? Ӗмӗрне те ӗмӗтленмен. Пуҫра пулман та, артист камне пӗлмен те. Вара мӗнле майпа лекрӗн-ха ҫак профессине? Калама вӑл хӑйне май темле ҫам пек ман интересная япала пулса тухрӗ вӑл. Эп шкул хыҫҫӑн экономиса вӗренме кӗнӗ. Экономиса вӗренме кӗнӗ хыҫҫӑн икӗ курс вӗрентӗм те кайран темле кӑштах сывлӑха ҫӗклес тесе больницӑра выртма тиврӗ ман кӑштах. Ман пата атте шӑнкӑравлать те мана калать ӗнтӗ, Дима тет, ҫавӑнта тет, ҫамрӑксен театрне сразу иккӗмӗш курса тет, ҫамрӑксене чӗнеҫҫӗ тет. Кайса пӑхмастӑн еще, каймасть терӗм. Ман кунта выртас пока выртам-ха терӗм больницӑра йӗркеллӗ. Канас! Тепӗр кунне каллех ман пата шӑнкӑравлать. Дима, ҫавӑнта кайса кил-ха тет, паян юлашки кунӗ пулмалла вӗсен тет ӗнтӗ. Все, каймасть терӗм. Кайран темскер уҫӑлма тухрӑм та эп, как раз залив хӗрринче чун чухне больница. Кайса килес-ха ҫавӑнта терӗм. Ҫав ДК тракстроителей ҫавӑнта как раз килтӗм те халӑх нумай, тӑраҫҫӗ ачасем, ҫамрӑксем. Ҫавӑнта темскер кӗрсе кайса пӗр кунтах вӗренме илчӗҫ. Вӗренме илчӗҫ, экзаменсене тытрӑн. Экзаменсем тытса пӗр кунтах. Ӑнӑҫлӑ. Ӑнӑҫлӑ. Тепӗр кунне документсене килсе патӑн. Килсе патӑм, пӗрремӗш сентябрьтенпе вӗренме пуҫланӑ вара. Экономиста вара пӑрахма тиврӗ, мана каларӗҫ. Экономист пулатӑн, артист пулатӑн терӗм те. Ну, пилӗк секунд шутларӑм та, артист тесе персе ятӑм та, вара все. Вӑйлӑ. Экономист и артист. Рифмӑлла да, я рифмӑлла. Рифмӑлла. Паян вара, паянхи кун. Ӳкӗнместӗн. Ӳкӗнместӗн. Ӳкӗнмест. Мӗншӗн тесессӗн ман пурнӑҫра ҫамрӑк тапхӑр пулса илчӗ. Театртан эпӗ. Ултӑ ҫуллӑха кайса килтӗм, театрта ӗҫлемерӗм. Эп театра, мӗнле калас та, ҫур ҫул каялла тепре таврӑнтӑм. Мӗншӗн тесессӗн, ман шутпа вӑл театр вӑл ӗҫӗ вӑл ҫавӑн пек тата артист пулсассӑн, нумай рольсем тунӑ пулсассӑн, вӑл каялла туртать вӑл ҫав чун. Унтан айкка ниҫта та кайса кӗрейместӗн. Вӑл чир тесе калаҫҫӗ ак. Театр чир, ҫакӑнпа килӗшетне эсӗ? Мӗнле калас та, хӑрушӑ чирсем те пулаҫҫӗ, лайӑх аптрамач чирсем те пулаҫҫӗ. Ҫак аптрамач чирсем шутлап ӑна. Вӑй-хӑват паракан чир. Вӑй-хӑват паракан чир. Театр, театрсӑр айккинче пулсассӑн, ну, пӗрлекнӗскер, сывлӑх хавшама пуҫлать. Театра каялла килсессӗн вара йӑлтах хамӑра лайӑх туятпӑр. Тӗрӗс. Тӗрӗс, ҫапла. Ҫапла. Шкул вӑхӑчӗсем пирки каялла таврӑнсассӑн, пирӗн паянхи тема пирки. Вот эсӗ вара еплерех кӑмӑлпа аса илетӗн-ха? Шкулти вӑхӑтсене. Ҫапла. Ой, шкулти вӑхӑтсене лайӑх аса илетӗп. Ман шкулта япӑх вӗренме юраман, мӗншӗн тесессӗн ман пӗрремӗш учитель те хамӑн ашшӗ пулнӑ. Ага. Вот. Кайран вырӑсла каласассӑн классный руководитель ман анне пулнӑ хамӑн. Вӗсем ман акӑлчан чӗлхе учителӗсем иккӗшӗ те. Ҫавӑнпа та ман япӑх вӗренме юраман, мӗнле калас та питӗ тӑрӑшнӑ тесе те каламас ӗнтӗ. Ман темле ҫын пек шкул... Турри панӑ пулӗ.